panda wo, phola bai chung no tuidul phai nai, tre haba kamai ma khe ni chung no, nini yakchu phai bai khe chung no tuidul nai, bo somoi yaphang rai somoi pha phu khe ni, boro tongthing phai ye gundugul kroi khe, security sahka pho tre joto, asa rao, masma rao pho sahka pho, kaham khe tuidul mai ma khe nung phola bai no phai nai, Raja Jisu Khristo Probhu chung chai ou. Amen. Guest of honor, Pi Melody Lalramliengi, SDO Mamit, chuan SIB Subsidiary Intelligence Bureau atanga local te kan police te leh M Bako headquarter leh branch atanga local zawng zawng te, sithiam mipui zawng zawng aiawhin chibai ka bûk a che u. At this very outset, I would like to welcome our chief guest, guest of honor, and leaders of MBACO, and also from Home Ministry, Subsidiary Intelligence Bureau, and our police personnel, and all the people who have come from different villages. I would like to greet on behalf of the people of Sithiam village. Hei Sithiam hi kau juda juda khe tham bai sanai ya. Hei Sithiam hi Mizo, Bru khua khaw lian vak lo a ni a. Khaw pen hle tak le, khaw mong ping, te pawh kan ti thei ang chu, khaw changkang lo tak kan ni a. E kan pi te, Aizawl aṭangin, hmun hla tak aṭangin an lo kal vang vang a, kan khua min hmuhpui turin leh Boisu 2024 min hmanpui turin hetah hian an rawn kal a, an hun hlu tak leh hna pawimawh tak tak kalsanin heti hian kan zingah an lo tel hi kan lawm em em a ni tih kha ka sawi hmasa duh a. Hei, chhunah program hmang ka tum a, mahse chhun ai chuan zan hi a dai nuam a. Tin, ruah te, Pathian zarah a sur lo a, hian hun ṭha tak mai kan hmang khawm thei hi a lawmawm ka ti hle a ni. Tichuan, chini bsing o, bo para juda juda ni phainai rao, MBACO ni branch rao phone tho, khe Mizoram ni bsing o bai, Assam wo ching o, Tripura wo ching pho naroi kaham kaham phainai tongpai ou. Brao sahka pho khaphang ni khusing no hambai, Sithiam para ni brouh ni saohslái yo samchuphi ou. Chini para le, para bo no, ano ha chung le, para bo no bangtor ya, joto tongnai rao pho chakri bokri mainai pho no kroi, gorib sro no, naroi saroi yo pho, nrao choungmo dei khe chámung nungmung, chámung nungmung pho, chung chári mai ya pho no ongmai ou, arpho nrao bo se bchilai nai, bermai toi ma khe pho ma cham pho tong ou, thamso phumo bai ma khe pho ma cham pho tong ou, khe nrao choungmo dei khe ye, thuthai cháthai pho no, khaphang srai khe ye ongmaimo zaga kroi chini thing yo, nouh huh pho choungmo dei khe ham ya. Are hing pho bo dei khe joto suh chung, je chung paremo jora wo nrao no welcome khemo, nrao no receive khemo jora wo, nrao pho no, kha ham ye, bchilaimo bai khe ye, tongnaima hi chung nrao no kabau phi ou. Khe chung nrao no tini yo mangso sroh bai pho no chári mai ya nai, moi samphang rao bai pho no naroi ma moi nai, abo rao pho a, chini baitham le, bodei ja sko, chung le joto se la la, akhe hing le khe ye, gorib, kangal, ongmo jate wo bodei ja sko hing ye joto bchilai phi ja ye, chung ká yang bo, chung chuh yang bo no pho nrao, narwai, zaga juda juda ching phai no, nrao bchi ya naima hing ye, sisa ma sa phi se. Are khe, bo buskang taoh tini hor ni program no khui ye, nai pho no chung program manglai nai. Para ni brouh bai narwai brouh rao no samchumo. Boro wo chung boisu program sungha wo Sibsuyang para bsing yo chung somoi la phuh wo, khrouhha pho no gondogol dei khe khelai ya mani khe ye, arao chu khaoh bai control khelai ye, phei being no bejal khemo jama, being no hingsa ni dangmo jama, gondogol khemo jama kroi khe khelaima nrao joto no kaba wo, bo boisu le chini se, chung ake wo mchoi mchu palomo dei khe le palo mai ya pho no ong khna. Are ong phi pho chung pho jati keha mo dei khe chini identity laruhmo se, mma-mpha adi wo chini yo sung sung palo khlai phaimo no abo achar no chung pho laruhmo se, je chung paremo sing yo. Being dei khe naithao nuhthao khe ye chomotkar khe phimai ya pho, je chung maimo jora wo palo lai jam se hing ye joto boro phainai rao no pho chung siri phil chung phi ou. Khe abo no khe ye khna ye chung mela khe naima chounglai tong ou. Choungmo dei khe ye pho chung khemai ya pho tong ou. Aboro wo siyan hing yamo, Kaubru bai le motpha de hia, ma de hia. He, abo ma tongphi ou, khe tre tre moi rao pho taini chounglai phi tong ou. Khe boro rao pho joto je phainai rao chálai ye, choungmo dei khe ye moi thai phi ya pho mchilai ye, abo dei khe mela wo tongsing phainaima chung nrao no saing phi ou. Hing khe maroi saroi ni kautma wo khaukchei khaukpoi, judi se jema suh problem tongmo sing khe organizing committee ni tongmo, bo boisu organizing committee, committee ni houhgra rao, secretary ni thing pho samai ou, khe aini thing pho direct saphai mai ou, khe tre chini ushers rao tongpai ou, security rao pho tongpai ou, brao thing yo je problem tongmo khe uaingsouh ye salai naima chung nrao no siri phi ou. Khe tini yo chini dol no police, defence kang sing ye police rao pho no tongpai ou do. Aboro chung jotori being no gondogol rao khe sing khe, dailo alum, dailo alum ma chá ya hing sapai mai ya do. Direct, pa jang sahka wo pathai di yao, hing ye hinglaima thanng ya hing sapai mai ya. Are bo sasao se ha, gondogol pho abo khe nai ya, kaham ma khe tonglai nai, khusi rongbo khe ye, boisu, thoi ya bahchamo ni, boisu ma palo lai se, abo no si ye nai nang. Himba bo kaham ma khe ye, chung saoh ching saoh, la pal, roha pal khalaimo din dei khe khe na, abo ni sal, abo ni hor dei khe na, skang phuh nuhlai ya pho, bo boisu no nuhlai ha, skang phuh malai ya pho, bo boisu no malai ha, bo skang phuh sninglai ya pho, boro no sninglai ha, ye chung ye, abo dei khe chung bo somoi no kaham ma khe thannglai na. Hing khe boro wo khaukchoi khaukpoi nana roko, chaiphuh samo dei khe ye tongphi dang sing pho, joto no khupor rilai ye, je maimo jora, abo jama problem no solve khe naima khe na. Khe ang kau katho nai ha, taoh wo ang sisa somoi lamchumo, Tripura wo chini yo chini naroi kaham. Akoi jang Mizoram kauma mchro sai na Pu, hing sna bano pho. Pu Sopon Kumar Reang, uaingsouh ye boro phaimai khe ham nai, bung chini sahka wo jema suh samung kaham tang mchumo de ong ha, jema suh bung present ri mchumo de tong ha, jema suh tong klái ou. Uaingsouh sisa stage wo phainaima kabau jal, uaingsouh phaira di. Yapha sa kho hoih le ra di koi. Ma sri sri khe ma, ma ho phung na time dei no ba, yapha pho kho mai ya de. Pua, sri kom phi ya le. Je bung samchumo kau sa khe ni sa ni na. Kau somoi na. Joto no sanja kaham. Khe tini ro wo chini aini ata Elvis, bung bo boisi state level ni boisi, Bru ni chini boisi, bo boisi yo bung ano invite khejamo bai no pho souhphai ha. Khe bises khe ye chini Mizoram ni Embaku je takhu rao tongnaima bo brao no pho bari aini torof theke khakchangma yaphaih ou. Bo waibama state level ni Boisi festival, bo festival chini Bru ni sri siti ni ksong ksong sa nching yo chung bo boisi no palao ye phai ou. Chini buskang wo next generation no pho chung bodeima boisi chung palao lai nai. Bo chini jati ni keha, Bru jati ni keha bo boisi panda, bodeima panda chung song song palao lai ye, chini jati no mthoi yama ni hing ye, chini jati no kthang tongnaima, chung pho keha Bru ni hing ye sirimungma panda sei. Abo ong mi ang chini Tripura, Mizoram, Assam, chini baire country yo pho no Myanmar, Bangladesh wo chini Bru tong ou, joto no bo chini boisi no palao lai tong ou. Buskang wo pho tre chung joto bo boisi no palao lai ye, chung thannglai nai hing ye chung ye, aini khakchangma joto takhu rao no yaphai ye aini kau ro jora no phai ri ha. Yapha, yapha kholai di, nainai rao. khe Mister Lalrin Oma, bsa. Le a hmasa in, vawiin a helai lo kal khawm zawng, zanin a helai lo kal khawm zawng zawng te, MVACO hruaitute leh member zawng zawng te leh helai Sihthiang VCP Pu Elvis te, MVACO hruaitute leh khaw hrang hrang aṭanga lo kal te, school education lam aṭanga kan hotute, SIB lam aṭanga kan hotute leh zaninah helaia Boisu Festival lawm tura lo kal zawng zawng te, a hmasain kan Lalpa Isua Krista hmingin Social Welfare Department-a Director leh staff ten chibai kan buk che u a, he festival hi hlim tak leh nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan che u a ni. Tichuan, helaia ka lo din ve ngawtna chhan hi, a nihna takah chuan kan pi, kan director zawk hi chief guest tura sawm a ni a. Amaherawhchu Delhi-ah a lo zin hlauh mai a, hna pawimawh a, ani pawhin a ngai pawimawh em em a, lo zuk kal mai dawn em ni min rawn ti a. Amaherawhchu chutih lai chuan eng eng emawni boruak te a lo awm leh a, chief guest lo zawk han tih kual vel te kal lo tura kan inrin tawh laiin, MVACO hruaitute leh kan VC te leh mi hrang hrangin thahnem ngai em em maiin mi an lo phone a, kal lo thei lo, keimah thinlungah chuan kal lo kha ka ti thu tawh zawk a. Amaherawhchu Pu Abraham-a te, hei Pu Rinawma te, Pu Elvis-a te ho te ning ka hria. Min rawn phone nasa, ni khatah vawi thum vawi li te zanah nen min lo phone an zahawm em em mai a, he festival a hlawhtlin theihna atan hian thahnem an ngai em em mai, an tha leh zung te an seng nasa em em a, an hah em em a ni tih kha a hriat reng mai a, min rawn phone dan aṭang pawh khan. Chuvang chuan MVACO member te pawh khan hruaitu ṭha tak tak te, VCP ṭha tak tak te in nei a ni tih kha hria ula ka dawk an sawi tel ve hrim hrim bawk a ni. Chumi avang chuanin kei pawh rawn kal tum tawh lo kha, an thahnem ngaihna kha a zahawm lutuk a, last minute-ah aw ka rawn kal ang e ka ti leh ta ringawt a ni. Chuvang chuan, amaherawhchu ka lo kal hi, hei, ka ṭhiante, ka thawhpuite pahnihin min ṭawiawm a, an chungah pawh ka lawm em em bawk a. Tichuan helaia ka lo kal hi mahse ka inchhir lo a ni. Aw, kan lo kal aṭanga in min ngaihtuah em em a, chaw tui tak mai min lo hlui sak a, vawiin tlaia ka puar zia kha tih ringawt mai hi ka sawi, ka la sawi mai a ni. Tichuanin, in chawhmeh siam vaipaden te, kei pawhin vaipaden hi ka siam ve ṭhin a, zanin tlaia mi ang khan a tui ve ngai lo reng reng te ka tia. Maw, chutiang ang chuanin chawhmeh siam te an thiam em em mai a, kan lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tichuanin thlen in tur tumi la inthlak te kan ngai a, kan thlen in te lah chu kan chhungte ang mai kan tlang nel nghal a, an pindanah kan lut sek mai a, kan inthlak kha min lo hrethiam se, an chungah khan kan lawm em em a ni tih kha lo hria se ka duh a, kan thlen in te kha an bengvar a, an fel em em a, a let tam takin Lalpan malsawm se ka duh a ni. Aw, chu chu, an awm ve lo a nih pawn min lo hrilh sak hram ula ka duh a ni, kan thlen in te chungah khanin kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tichuan, hei, helaiah kan lo kal a, items te a hmuhnawm em em a, tlem te chauh kan la en thei a, zai te an zai thiam em em a, nichina lam te ka vawi khat hmuhna a nia, ka lo ip chawi chawi reng mai a, maw khatiang te kha a ropui a, hmuhnawm ka ti em em a, tin chu bakah helaia kan lo kalin hei, puan mawi tak tak mai, Bru ho hnam puan te min han pe leh nghal a, kan phu lo a ni tih ka hria a, kan lawm em em bawk a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a. Tin, sawi tur tam tak a awm a, amaherawhchu zanin hei zan te a tlai mai ang a, item tam tak a lo awm a, thil sawi teuhna hun a ni lo tih ka hria a. Chief guest a min sawm hi kan pi a lo kal thei lo a zara kei ka lo kal hi ka lawm hle a ni tih kha kan sawi leh duh phawt a. Tichuanin, Inah hianin ka rawn kalpui pakhat a ni a. Thalai lehkha thiam, thuawih, zuk leh hmuam leh ruihtheih thil laka fihlim, zirna ngaisâng mi leh hmasawn zel duh mi i chher chhuak zel ang u tih hi ka chah duh bawk cheu a ni. Harsatna kan nei a nih chuanin zirna lama district a education officer te kan awm reng a, in mamawh hunah min rawn pun thei reng a ni tih hi keimah pawn ka rawn sawi tel duh bawk a ni. A tawpna atan chuan Boisu Festival Program hlawhtling tak mai buatsaih tura tha leh zung ngaihtuahna tam tak sengtu MBAKO te in kal zelna tura Pathianin finna leh remhriatna te, hriselna leh damreina te pe che u sela, malsawm tlaka in nun zelna tur leh festival hlawhtling leh hlawkthlak tak in lo neih zelna turin duhsakna sang ber ka hlan a che u. Ka lawm e. Bo pai sing khe Silchar MBAKO branch Goria special sani panda wo ready to so mai sing khe amlai brao no chung somoi lani khe si sauri phi ou. Joto no salai kaham, Sithiang para. Honorable MLA of Hachhek District, sorry, Hachhek Constituency, Honorable VCP Sithiang, respected Reverend Sri Jomarai Reang, coming from different villages of Mizoram, and leader of MBAKO from different villages. Also, my sisters here coming from Tripura, and many other respected brother and sister from different places from Mizoram, Tripura, Assam. Today, I am very much thankful to you to stand in front of you. So, from the depth of my heart, joto no Boisu ni khlum ou. Aro ni ang ma pho sakhnarmai ni, ang aini bsa rao no admission hostel wo toing dei hing ye phaiphi tong ha ba, hing khe para wo tre zaga wo le krungha wo khe Boisu chánai zaga pho no kroi. Hing khe boro no ang pho para pho se thanng ya, amo somoi pho se malai bi ya kho, ro se Boisu program tong hing khe chini MBAKO houhgra rao, chini houhgra Bar Johnson tre tre rao bai bu pah klaha pha, taoh jun chung sninglaimo ya ong bai ye. Ro se thanng kha nai hing ye ang ro phai ha. Bari khakchang ou, nrao chung no welcome o. Hing khe nrao ni hard work, dedications, bo ni karon se tini yo bo program grand success ongmai ou hing ye ang ma choung ou. Once again, thank you, MBAKO. Aro ni takhu rao, bosi waiha Boisu, ake phuh le gari gura kroi, haphung thai sning toibu boi sning bah ye, iklau wo ni chini nouhkhai yo, arao bodo broi, nouhkhai suh suh broi khe arao bodo broi, chama ja khebu, awaing peing khe se, nokha salnoi saltham hing ye, mma-mpha bai, mchu, mchu bai, takhu mkhu bai, bosi waha malaimo somoi, dormo din. Je mma tongnai bu mma-mpha no kati thanngmai ya rao no bu, bura burchuh kati thanngmai ya rao no bu, toi khau kola khlum khe toi khau tuibi ye, toi mkhu ye, yakoung yak tang ye, satrai sao ye, khlum ye, asirbad lamo ni tini dormo din. Arpho tini yo chung asirbad maimo bai, toibu busning, haphung thaisning chung hing ya nai nang ya. Guwahati ni ang pho phuaing ni ang tao souhphai, ka phaimo bai ro ni hor ni, gonta ha khe ang souhphai ha. hing khe zaga juda juda ni phainai rao pho, ar no nang bai ye chini facilities hamphi thanng ba, chung thumnai wo futsal thumlai no, joto bangma khe mkhang nung bari khakchang ha joto ni sahka wo. Aro bo takhu rao, bsa msu, chini culture, sanskriti, chini bsamung, bsamung kau nanan si ya. Bodei rao pho chung je jat dormo pho hah thanng di, nini kau, nini bsamung, nini msuhmung, nini tangmung tuimung, akhe pho chini choinchu brekhe tang saphai, brekhe tang chá saphai, brekhe songmung saphai. Abo siyanai pho chung Bru khe Bru jati ongmo dei yo, abo dei pho chung siphi ya nai. Are ong ba ye bo bosi noi bosi tham wo Mizoram wo skang phuh le chung rangbak kang ye berai khe lachi mi ro hing si ya. Rnai kang ye berai khe lachi mi ro hing si ya. Kau Bru sapho nai khe lachi mi, Bru kching Bru pho kau hukru mai ya ho. Kau skam bai je cham dei khe, am dei khe salai chung chung choung ou. Are pho taoh wo le are ya, chung somoi slái ha, din slái ha, are bai ye bo joto suh tai phuh bsa thanngnai rao. Kanan thar phone pho je thimai thi je buktei para pho joto suh bsanai rao excellent performance nuhphai phi bo panda wo performance sahka wo pho khakchangma sa ou. I would like to express my deepest thanks to the media persons who covers here in this general body meetings, and also I would like to express my thanks to the YouTuber who come from the Tripura state for attending here in our Bru Boisu and also covers our general body meeting. Sing khe, seka waisa saimo sing khe jang chini Tripura ni thing yo YouTuber rao, abo rao pho asuh sophi mai ya tongnai rao tongpai ou, abo no mchi mai khe chini delegate Narwai, Manpisna, abo dei khe rao para boi, para boi chini phaimo ni sahka wo skang thero, himba koli mung bai khe khakchangmo kau saphi ou. Sing khe, chini chairman sai thanng dei, introduction. Bara ba khe chung ri nai, apai sing khe branch boi ching yo bahcha ye introduction khe nai sing khe hamnai sna, chung pho detail khe simo ong ya ni karona wo, si le si ou, are ni pho, branch secretary rao, chairman rao, president rao, dei khe rimo se sing khe, bahcha effective khe ongmo ni choungmo ni karona wo, branch ching yo report rao nai, introduction khe nai nai. Sing khe, chini khang ching yo introduction skang ri hai sing khe, miya hor pho chung introduction ri nai ha, taoh wo Mizoram wo Mizoram Bru Art and Culture Organization President khe ong tongnai sing khe, chini Abraham Bru uaingsouh bahchanai sing khe hamnai. Okay, miya wo chung lai tong dei, chini Mizoram headquarter, Bru Art and Culture Organization Aizawl wo tong ye, chini Mbako no tui khe tong ha se, tui khe tong ha se. Sing khe, bini tola wo vice tongphi ou, bini mung sing khe J Karbet, uaingsouh yachaoh phai sing ba sing khe, okay, J Karbet. Pula tai khe bo NGO wo effective tak khe samung tang tongnai ha se, ha se bo. Sing khe, apai sing khe secretary, general secretary khe ang no, aini mung khe Lalrinoma sa, ang tongmo sing khe, mani rao tong ou. Sing khe aini assistant general secretary keha tongphi ou, secretary no, soithing ha thing yo nangkhruh kma kmi khe nai, bini mung sing khe, Rola, uaingsouh bahchanai sing khe, bini para khe Saipung se, bung tongmo Saipung se. Sing khe, treasurer tongphi ou, miya wo sa thanng dei rangkhauri tong no, thithih kau kau khe, bo NGO ching yo tuisa khe tongnai nai, chini mannang treasurer Robert. Uaingsouh bahchamai sing khe hamnai. Bini para khe Tuikuibari se. Bo Mbako pho zaga juda juda ching yo, saikhouhmo brouh se hing ye nrao buskang wo sai kari mchuphi ou. Sing khe, bo mangtha phi ya ye, chini media wo tui khe tongnai, tini yo introduction khe mchumo le je ro attend khe nai jora wo se introduction ri nai, phai ya pho no tong ou, ang thing yo je phainai jora introduction khe mi sei, sing khe media person yo sadoi, newspaper kma kmi yo se nai de ong, chini program kma kmi siri nai de ong, abo no media rao wo sa ye tongnai, chini mannang R K Chowdhury, uaingsouh yachaoh phai ching bahchamai sing khe hamnai. Bo khe, bini para khe Kanamthar sei, bo khe mastor ong dei ong dei, bo Mbako wo active tak khe samung tang ye tong ou. Sing khe bo chini NGO no phrung ye, phorai ye, kade ra nai de, kma de, abdei khe chung no phrung kma khe khe tongnai, chini advisor klam ni kau, chini advisor, senior advisor keha, sing khe, uaingsouh ye bahchamai sing khe hamnai, bung sa nga. Bung khe SDO wo samung chakri tang ye tong ou, are pho bo NGO chung samung nangmo ni kate yo, chini NGO no advice khe man sing khe, ye chung bung no lai tong se, bini sahka bar khakchangmo sing khe ma tong ou. Ni sing khe, chini ta khe advisor tongphi ou, bini mung khe Barjon Chorkhi, uaingsouh ye bahchamai sing khe. Bo khe chung si ye tongnai Mizoram le top ma tui se, rungmo simo wo, abi khe internet rao wo le je thing mai thing side kma kmi khe nai le, skang kma kmi pho pai ya ong bangma khe tong ou, scientist B rao pho exam ye phaimo brouh se, dei khe Shillong suak khe ye betha tong sinai rao nai se, bini sahka wo chini NGO wo tongsoing karona wo betha khe ye especially pho khakchangmo kau saphi ou. Ni sing khe, taoh le branch chini yo introduction ri man sing khe, raisa khe hamnai, chini Tuikuibari branch skang introduction, rao ni secretary ong ba, president ong ba introduction rimai sing khe, abo pai sing khe Damparengpui branch, chini yo chung khnalai phi nai, Damparengpui branch pai hai sing khe, Damdiai branch chini chung khna nai, Damdiai branch chini khnapai sing khe, Kananthar branch chini chung khnalai phi nai, Kananthar branch chini khnapai sing khe, Saikhum branch chini khna mang nai, adei khe, branch pai nai, introduction ri ye, uaingsouh ye sang ni designation bai khe samai sing khe hamnai sna. Taoh wo, Tuikuibari branch chini yo introduction khe man khe reng khe hamnai sna. Chichi chai chie, kholpheh tham char ni juai rao, Border Security Force wo chung siphai rao, chini siphai houhgra DIG, Director, Inspector General bai chung malai ye, bung bai kau hoih yagmo kau se, mi somnga 50 jona pre-recruitment training Tuipuibari no chung khe nai, siphai rao khe nai, are bo wo je chini juai rao, tlamsa, broimsa, broi no pho lanai, tla no pho lanai. Abo ni class 10 pass nai tong kha sing khe, mung rimai nai hing ye siphai rao kau kchai hing ou. Border Security Force mangthoh ya, Assam Rifle no pho 50 jona mi somnga pre-recruitment training khe nai. Are bo ye chini juai rao, pheihmo wo chung kla tong ya mani, phai di, sorkari chakri kau bai pho chung saohthaih no panda wo, chini sori rao pho chung, zai khang salai na, je document clear nai bai, physical fitness wo pura nai le, Tuipuibari yo training nai jo kaham khulao yag nai, training khe bo talha ong nai. Abo talha pai khe siphai rao ni guidance, siphai rao ni tuidulmo wo brao recruitment lanai abo rao no. Abo ang samsa khakcha. Takhu rao pho naisai tong ou bini program no, taoh wo somoi ri na. Bang le rchana mai yang nai, ang tha nai somoi tong ham ba ye, thainoi thaitham se. Joto no khnari ye khuinanai ha, khaphang ta bailai di, sarui pho joto khum phailai di. Hore ho, Hore ho, boso somba, taklai posi, 2024 krung khe, ni jora, phru boisu baitham mani jora souhphaimo jora bo. Hore o, mara pharao bai ye, mara pharao bai ye, manoi sromo panda jora bo. Mala phangla tang chálai ye, ruai lamo somoi jora o tongnang di, hore o, bongso song bai. Hore o bongso song bai. Mani soman tongna di yo, phani soman tongna di yo. Ale ye, thang procha phnuhmo bai ye, bongso no tini le, ma phu nangnai ha. Hore ho bongso no, khna ye bu, khna ye bu, kanchola khuyu raja bai khna ye laru de, saochao tla hapha tongphaimo bu khatha ta tong de. Hore o bongso song bai, jana bai jana o tongna di se, ane bongso bai malai ya tini o, tini se malai sija o, ro Sisa para. 2024, 11 tarik ching yo phai ye, boisuma waitha Mizoram, boisu bru, bru boisu chámo bai ni, boisuma waitham jora ongmo le tini jora se khupo mai ya, bongso bai malai jora pho tini se. Sithaoh ye, Hore bongso song bai, mani soman tongna thing yo, phani soman tongna thing yo sa ni. Sa khe bu khaphang bo kha dukho nangmo bai, ane marao pharao no pho satui satui bai sa ya o, tongpaimo se. Hore o bongso song yo, hore o bongso song yo, chalo tongphi nang pho, masing khongrai. Masing, masing chang tong ni hulao khongrai mai tong dei khe, tong dei rao pho, sambo se phaisim dei khe, nai hing khaoh ye, naimo le nuhsao tong ha le, hoi re, marao pharao no pho. Hakcha tong le, buchi kanda bai ta nai hing de, sampha tong ye, naiphai de. Chal zaga wo tong ye. Khunju warchai susong ye thaphla bai dul ye, dula buh ya mani thaphla bai dul ye, khna chong tong de khaila ta nai hing de. Achouhthai phoi dolo re mai ya hing ya nang na. Keiba chuphok chu has kam kam ya pha pho Mizoram le phai tongmo se. Hore ho bongso song bai. Bosa no, mthoh tera na ta. Totham se tura ha le. Keimahni branch huam chhungah te, tin, pawl hrang, Taitesena group huam chhungah te, a hruaitu kan lo ni ve chinah pawh thusawina chanvo nei ai chuan thil dang hi ka thlang zawk ṭhin a. Zaninah hian enge ka sawi ang aw tih ka ngaihtuah ṭhin a. Ka sawi tum zinga mi pakhat chu nichin khan kan khualzawm khan a rawn sawi tawh a. Engemaw chuan chu han sawi ve leh zauh te pawh kan duh dawn a. Taoh sai tongnai rao khe Saiphung branch, Kolasib district ni, miya Embako branch, Kayok rao. kaham Bru Boisu. Chini Bru jati masa mma-mpha takhu phu bai khe bro zaga krungha wo Boisu chánai somoi kaham maimo le skang thero Isor kchuther ong ye tong thou. Hing sing khe taoh introduction, short introduction khe nai. Bo khe skang ching ri thanma rao che. Are pho chini program wo sasu choungmo dei ong ya, ong karon nang se. Ang ba wo, bodei khe Mizoram wo Bru Boisu de ong, Hojagri de ong, abo no tuithe tuidul tongnai rao, Mizoram Bru Art and Culture Organization bo tong ou, hing khe brao le sbo sbo ongphi tong, hingmo no sa introduction khe ni choung ou. Hing khe je phainaima jora se introduction khe nai, taoh wo introduction raisa sing khe hamnai, bo Boisu chánai khe founder keha, bo Embakho bahchanaima khe, betha khe sakthaih ye tang ye tongnai tong ou. Tini yo narwai nasoi de ong rao ya boya nai ye, Aizawl hathái yo tong ye, bodei khe chini jati ni panda wo founder keha ong ni hing ye rungmo simo kaya pho, bo no tuithe ni hing ye tongnai Mister Abraham, uaingsouh ye bahcha mai sing khe bini achouhthai ching yo. Bo khe chini president, taoh wo nilai me se, hing sing khe bini tola wo bung no nangkhruh nai, chini Embakho wo tongphi ou, abo sing khe je Karbet, uaingsouh ye achouhthai ching bahcha mai sing khe hamnai. Betha chini dol wo phainang singnang sole ong ya, are pho kau kma kmi yo le, bung no le painai kroi ye ma saphi ou. Hing sing khe, bung pai sing khe, General Secretary, ang khe tei bung sa thanng dei, Lalrino Mamsa, General Secretary, Headquarter, Aizawl, Embakho ong ye tong ou. Hing sing khe, Treasurer tongphi ou, chini rangkhau poicha sasu maimo je thingmai thing ching yo maimo no, khasa khe thiti kau kau khe, bodei khe program organize khe me panda wo khe, khasa khe, tuisa ye tongmai nai brouh kaham, betha, bung khe Isor kha pho, bung sanu pa sei, abo dei khe ong ye tong ou, bini khe Robert Lalduh Saka, uaingsouh ye bini achouhthai ching yo bahcha mai sing khe hamnai. Bo khe chini treasurer sei. Hing sing khe, General Secretary no nangkhruh ye tongnai. Je thing zaga, je zaga wo se chung side dei phing dei khe pho, Embakho rao se tongphi pho, je thing ching pho chung video conference rao khelai ou, kma kma khe khelai ou, nangkhruh le hing sing khe abo no nangkhruh ye khasa nalpa khe khe phi mai nai chini Assistant General Secretary, Dola, uaingsouh ye bini achouhthai ching yo bahcha mai sing khe hamnai. Jang tong ou, betha tla chubai tor bai sei, bo ma no chini Embakho pho thinglai tongmai ou. Hing sing khe, Embakho wo phrung ye, bujai kma kmi khe ye, tuithe tuidul tuimen panda wo, chung no, somoi klái khe tu khuinai, somoi klái khe kma khe khuinai chini advisor tongphi ou, brao khe kenoi kau ou, advisor, senior advisor hing ye chung khe song toimo, Mansa, Mansa, uaingsouh ye bini achouhthai ching yo bahcha mai sing khe hamnai. Bo khe chini NGO bo Embakho le patron, tak tak khe ye jati ni khaphang tui ye advisor kaham thaoh sei. Hing sing khe, bung no nangkhruh nai, betha krung, tla chubai tor bai khe ong nai tongphi ou, chini advisor rao. Bung khe senai khanai, lekha kma kmi yo pho nangkhruhmo betha bang ou, bini tate pho bo, chini NGO hingmai sna hing ye ma choung ou, bini mmung khe Barjon Storsky, uaingsouh ye achouhthai ching ye bahcha mai sing khe hamnai. Hing sing khe, abo thaoh ya ye, chini media kma kmi yo senai kmanai khe, lekha soi ye, news wo de nai, hing sing khe WhatsApp rao de nai, tre tre wo side naima media hingmo ma tongphi ou, abo media cell no tui khe tongnai sing khe, RK Chorkhi uaingsouh ye bini achouhthai ching bahcha mai sing khe hamnai. Brao khe, Mizoram Embakho ye taoh wo tuithe tongnai rao sei, brao se bo Hodaigri. Hing khe Bru Boisu tuithe ye Mizoram NGO keha kraoh thaoh tuithe tongnai rao sei, khakchang ha. Bau ya khe ye, chini kaimung chungmung kaula, bo joto suh no, Khui ya khe ye, chung pho Isor banangmo, keha jati ong dei khe ye, chung bo no, chini jati no, chini kaimung chumung, bsaoh asao paulam, joto suh chini tongmo chámo. Abo no lachi ya khe ye, chrai bsa rao no, pao ya khe ye tongmai baoh panda wo phruhchu ou, khe abo baoh panda wo, nrao mma-mpha, joto takhu mkhu, Bru joto suh Assam, Tripura, je thing zaga tongnai, bo no chung, bo ni lama chung hingmo no nrao lo chung no support khe nai baoh panda wo nrao no pal saingphi ou. Ang nrao sahka wo betha khe khakchang ha, khakchang ha. Mister Abra- Chini mmul phnuhnai hing khe ye bsamo msuhmo, jabo tre tuisa ye mchung chu saoh nchi chung no Probhu jati mmung kmuh ya khe ye, tini sal souhphai no tuisa ye toingram khe pho, khakchangmo kauma sa ou, nini mmung le baji tong ni ongthou. Tini bo somoi yo sorgo ni chini Apa, Khosi Chiang para wo, boko rao tuithaimo tola wo, Probhu chung boisu palao lai nai khe bo sa brouh kthum ye phailai ou. Tini hor ni somoi ongba khe ye, Probhu dera kuntha bangma tongmaimo lam tongmai yo abo joto khe chung nung kar being di. Abo dei khe tini chini chief guest rao boro wo nang ye phainai joto rao, muha gondogol ma khe kama khe bo joto no palao ye, yaphang chung raisamo nching ye, mchu kathaohmo souh ye muha gondogol ma khe mne kama khe chung palao souhmai nai. Nung se Phola Kthar bai khe chung joto no prokhoi tuidu naichom tongphai tini no chung pal saing saphi jam se. Bo bo Sithiang, VCP hian min hlansak sela a ṭha ang a. Pu Elvis Chorkhi kan sawm. Chief of Honour hi kan hlan ve, tel ve duh a. Aw, Guest of Honour. Aw, MBACO member aṭangin President, MBACO President Abraham kan sawm ni sela, ani hian khawngaihin min hlansak sela. Khe bo rnai ya phainaimo pai ya sing khe, chini opening song rchanaiha souhphai ya khong tong ba ye, welcome speech sanai Shri Elvis Chorkhi, Chairman, Boisu, President, Committee, taoh wo bung no somoi ri ha, somoi la nai panda wo. Now we shall call upon Chairman of Boisu Prayer Committee, Sithiang VCP, Mister Elvis Chorkhi, to convey his welcome speech. Joto sarui kaham, good evening. Hmar tak tak, Assam aṭang te, Tripura aṭang te, Mizoram hmun hrang hrang aṭangin Hachhek bialah kan nei a, bialtu MLA ka nih angin ka lo welcome a, ka lo lawm vek a ni. As a constituency MLA of Hachhek constituency, I express my sincere appreciation and welcome to Mister Rajesh Chorkhi, Honorable EM from Assam, and Reverend Lalzuitluanga from Baptist Church of Mizoram, and also a number of high dignitaries from Tripura, Assam, and various locations of Mizoram. And I do welcome you in my own village, Sithiang, and I do hope that your stay in Sithiang is another blessing, another added value in your life. And I wish each and every delegate of this wonderful fourth state level Biju festival a grand, you see, a wonderful time, wonderful festival. And I would like to extend my congratulations to MBACO and other associations involved in the success of this Buisu festival. And I would like to mention, or I would also like to mention that simultaneously with Buisu festival, Chakma Bizu is also being celebrated at Chawngte for the second time at Chawngte, Kamalanagar district, Lawngtlai district of Mizoram. And I do appreciate the efforts of all concerned for the grand success of this Buisu. And once again, as a constituency MLA, I wish you wonderful time ahead of us also. Thank you. Bung chini BL2 MLA no khe taoh wo election, MP election rao declare ong thanng baoh kau se, ara khe chief guest rao dei khe pho chung reni bung no choungmo se. Taoh wo bung sisa boro nouhkhla wo are khe thanng ye nrao no chibai lamo, nrao no khlummo pho ong ha, abo dei khe sa khe ni msu tong ou, khe bo pai khe je rcha phuh wo, bsa pho bsa nai bo. Khe bung Aizawl yo, Aizawl wo program tong ye bung kau sanaima nang tong baoh wo, bo pai khe bung Aizawl khaoh bai thanngnaima nang tong baoh wo. Tao je maimo jora wo joto no chibai lamo dei khe ye, bo nouhkhla are khe kal kual nai, abo dei khe bung khe ra nai. Abo pai khe mchangma kol khaoh ra nai bung sa nai. Alam ye nai don. O, bye bye khelai di, chini chu no bye bye lai di. Mangkahao, mangkahao. Khakchangha, khakchangha. Nouhkhong kchang khe tongna kudusa. Ani baoh ye nung le rangzag tui se. Khasouhlai ye no, nung bai mai nai ha. Khasouhlai ye no, nung bai mai nai ha. Nouhkhong kchang khe tongna kudusa. Nouhkhong kchang khe tongna kudusa. Khakchangma ni souhphai tong, dugu khe souhphai tong, nung no nuh ya khe lengma nuh mai ya. Je khe no ang cháphai tong, je khe no ang tongphai tong, nini yak ni ma chá ya khe khui no ham ya. Taoh, rchanaima sing khe Mister Molsoi Hamse, tora, an artist, Mister Molsoi Ham, alongside dora, perform, ane dora. Kurai bai kauthurai, phai de ya salai, phai de ya salai. Buisu sari yongma, kolai nai grana. La la la, la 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 la. Lele bajani, lele bajani, tuilo bakroi no. Pai se lalai na, pai se lalai na, na so pai se lalai na. Denai denai, harung mai jala, harung mai jala. Komo tini jala, nini mang le jala ya, aing pho jala tong ou. Ochu sokcho saru, bikhlai bisa. Taoh chung nai ye tongmo, Bru traditional, chini Bru ni kaimala chumala, akhe chini magra phagra tangcha pon pusa asao, taoh chung nai ye tongmo, Sipsiang Monsa bai bini team rao, Sipsiang ni special item, Monsa Rung bai bini dol rao, taoh chung nai ye tongmo khe, aro chung khe taoh chini narwai kaham, chu roba robo ya roi te pho, bo chini mela, panda soba no jang ri ye bung taoh wo phai ye tong ha. Taoh wo chung nuh ye tongmo dei, chini mchu Robert Rongmaya Rointe no chung khakchang ye lamsa ou. Taoh wo chung nai ye tongmo, Singchiang special item, phnuhnai rao, Monsa rung bai bini dol rao, nainai rao bari khe naithaoh ha, nainai rao yaphang kho ye naima sing khe ham nai. Khakchang. Khakchangma kau sa ou. Are ong khe, kaugboino, tini yo Buisu hingma khemo le tmang mi chungma khe. Hing khe buktui nching yo Buisu chasa phai hingmo rao pho chung sinai nang se taoh wo chrai chrai rao pho. Je bo, rchah msa, bo tre tre, bo suhchouh le Buisu le nung ya. Are mi bo Buisu tai chini houhgra rao sa thanng ha, Buisu no chung kripai se tong ou. Buisu se chung chárak si ya. Christian ong mi Buisu chámai ya. Christian ong mi goroyam samai ya. Christian ong mi medor samai ya. Christian ong mi tma gbangma chung no skri ye chámai ya khe tong ou. Are bo ye chung pho tini yo khasi msna hingma choungmo khe, Sithiam para ni upa ktorma rao pho, houhgra ktor ktor pho, goroyam sa tong le kou, kol tui ye tini abo montro tontro pho nang ya le koi. Kaham kheno msa tong le koi. Tini yo chung. Are mi, krianma mungha pho kroi. Bo tini yo taoh aini loge phainai dam de nching yo, tai aini mung samo sa kro ha, Ramchana se ou ang no. Abo aini mung sam se aini loge phainai se, somsari somriat kau, chraiha rao bai tini tre tre aini pal rao. Are mi joto no samchumo khe tma. Tini yo chung bo Buisu wo snung naima la, snung tuinama manoi gbangma tong khna hingma chung ou. Yapha kholai de, yapha, yapha, je nainai rao. Nang ni yapha, chá ye tongmo, naitha. Ma tongnai ang aini khaphang wo choung ou. Are khe tini oro chung snung thing yo, chung pore thing yo, being ni jati tongmung chámung brekhe tong, abo no chung nailai di. Are khe nung English, Engraji, nung abo kmai khe ye Kaubru no ta bera di. Nung tini Hindi, toi hiao dei khe sa tongmai pho, nini Kaubru no ta pao di. Nini Kaubru no se jodi pao nang khe, nung le Bru bsa ya. Are ong ba ye, saoh ni kau no ta pau di. Aro khe tini chini Bru tangmung, tongmung chámung, abo no chung boro snung la naima ye ma phai se. Tini boro rcham sang ye, boro baisa ye samo chouh bai pai ya. Mangnai khe chini houhgra rao boro kthumlai naima ye, reingthum le kman bo panda wo. Hing khe chini Bru haba kame naima, chini jati mchoi mchu tang chá saphaimo, abo no lakhouh mai naima, abo no kma ya ong mai naima hing ye chini houhgra rao, brao se, brao ni bum tong kho ye, bo no tuisa naima hing ye, je thing zaga wo tini rangkhou poicha ong pho, saingkhau ye, somoi le mkhang pho ma phal nai, somoi le lachi pho no nuh nai, somoi le kri pho no nuh nai. Saimo bai khe Prabhu bo jon no mha gondogol ma kroi dei khe ong nai man khe chung saing ou. Tang ni hor, Prabhu phungkhomo ni somoi chung souhphailai phi ja ha. Nung sesta khe tuithe tuinung man ba khe chung arbar khakchangmo bai khusimo kauma sa ou. Miya wo pho chung tini rchanai rao, bsanai rao, kau sanai rao, gbangma naithao ha bai nuhthao ha, khnathao ha chung khnalai ha. Tini sarui yo pho Prabhu abo dei khe ye, jon no raisa phi ye, Prabhu bsanai rao, msunai rao, abo dei khe ye rchanai rao, abo dei khe ye kau kaham kaham samo rao chung khna ha. Bo no Prabhu dam bai paila ni ya sing khe, tini khe Prabhu paila paimai nai man khe rangkhau poicha pho no ka ya. Maya se mnusu ni thing yo nung toingmo moilyo, chini Bru ni thing yo nung toingmo moilyo nung bo te ba are khakchang khusi khe ma tong ou. Bo ni ya Lalpa i hruaina, i ompuina duhawm tak mai kan chang hi kan va lawm em, lawmthu kan hril a che. Lalpa, nimin ah bul kan ṭan a, tunah a tawp nangin min thlenpui a, heng Boisu kan hman chhunga i mi hruaina, i mi awmpuina leh i mi ṭanpuina kan chan zawng zawng avangin lawmthu kan hril leh che a ni. Hun tawp kan lo thleng ta, i khawngaihna a ni tih kan hria a, khawngaih takin he Boisu kan hman chhunga kan thiltih kawng tinrengah i duh lo zawng a awm a nih chuan nangin min ngaidam la, i duh zawng te awm a kan hnam, kan culture humhalhna tur atana ṭha i tih zawng a awm a nih chuan, Lalpa, van aṭangin thlarau in mal min sawmsak ang che. Tini o Prabhu Isor ni asirbad srabo chung saing ou, rcha